Samaritan Channel entute jousen nabonun chibai. Kei jong hi YouTube a kilah kha louna nuai, sotpi nuai kilang kahi a, tunin hi kamai a mark a um a hile ka bu bolna sing kit kha a. Tunia kahoulimpi ding hile, ei gamsunga dinga hi, Kuki chate lah dinga hi, YouTubers minthang le subscriber 1,87,000 hiel ana nei, khovel mi tampi na entertain, hinale a personal life koiman ana thei seng lou, athei jong um ding, athei lou jong um ding a. Ama hi vangset umtah in hi, adet hate hi aman gen a accident tua kha a, serious mama mai a, tata hi akong a tai, ka tata in atot kha hin. Tunia tambang a interview thei dinga recovering bol jong hi Pathen min iphat masa uva, miracle ahi a. Ajeh in accident dan le a life journey struggle dan te le a recover dan te houpi ding uva. Tami video in sponsor tu ahile Slomit ahi a, ama dia ani ahi a. Tunin jong hi beimang damlou chi thu thei in hi. Nidang a album te le a video te khenkhat na sponsor bana. Tunin jong hi dangka 10,000 val tah toh Good Samaritan mina ve dinga sol ja kei jong kon kahi a. Amasan mang kei jong hi na thu hi kana het be lou hin. Jo kan vet le na thu sei, na sei le chun thi thei ding khop a hi serious dan chu ana accident chu. Thi na thei chu. Ka ri chet le ka thi di chet. Ipi ni a iti thil lhung dan ham? Mang ne han sei thei. Ti, ani khu hi, May date 4 na. Kei hi sasat ho kahi a na. Exam, SSC exam a dia hi kahung. Ipi a nahung ham nang chu? Kei hi Kenbu a kahung chu. Kenbu a nahung. Sasat na pat a Phaikot kahung gidoh na. Phaikot a pat a jingkah matah Moreh kahung. Moreh a kon a chu line gari a Eco a kahung u. Hile, Moreh toh Lamka kikah a gun khu. Bijang kom khu. Hiche lai pen a khu kahung kisukha. Ipi ti na kisukha dan het thei chan a hi, ipi ti chat um ham, iti gari chalai chu nang na gari hoi a um, ama truck hoi a hung, iti na kisukha ham? Neokhat detail nei seipeh thei dem? Keiho Eco van a kahung u hi a na. Tui, gun chu tui lit phat na hi, Tata na pu chu. Gari chu Tata na pu. Eco van sunga chu keiho hi katou. Gun kan palou kahung lhaidoh le hin ti thabang thim hi a. Kahung lhaidoh khu hilang dunga special ladoh le. Brake jong free ta, gear jong lut talou. Lai chu hung nung lhai na hi na. Ka kichop lha le. Lai chu kahung kinungle lha kha lai. Gari noiya kachu a gari lai. Truck pen ham ahilou, Eco pen ta? Truck. Truck chunga chu Eco van u. Gari ni na ta kha tabang chu na. Mi ijat nahiu ham? Asunga tou hi mi sagi kahi ve a. Nang bou ham kitong kha midang ho le kiti? Numei khat jong chu kitong kha na. Ahivang chu serious behseh. Nang chu serious pen. Kei chu serious pen. Nang a chu chulai a truck lhai a, athi hoilai lai pot am, athi potna vang umlou ham? Um chu. Hiti chu vin jai kahung kichop lha ahi na. Pam lai kachu. Thil katu hi. Gun pang ei jeh na cha lou. Ahung lendoh chu ka kinungle lha gari noiya hi kachu le. Ama lang kangin an phah pei pei ta. Ai step ni thum kasot tou a, kakikhin tou le lai ta pei pei. Atah chai chai kahung dindoh in tin taka kasuhna kahama chu kavet na. Maha chu kavet in tin le keh deh lou jong thi hung lung pan ta. Phat na kataka kakhia kanu lhuh chu na val behseh a na. Kahet ta. Naloi ten namu pei ham? Kaloi hong chu gari sunga tou louva, sati man masang la tou jong um na. Ahung boi le phat a kichom lha ta chu mo chu. Mo kichop lha kamu jeh na jong kakichop lha le. Chu kisukha. Eco van sunga kon kichop lha. Nahon man na kon? Oh, kihong lou window a kakikho ra. Movie tong kiman tou le na. Film toh kilou. Chua chu, chulang chu gamla tho a, hoilai hospital na jot a? Kakisukha jou jou ahi, laiya kani toh kagang hi na. Kan phone masat pin uva. Kei chu la kiham thei talou na. Kakoma iboipi pa koma chu number kapeh a, kakisukha hi na. Hilanga hi kani toh kagang am e. Amaho chu hetsah in kati le, aman an phone a, kagang an hetsah le aman, district ngai na nga na. Lai chu in pu uva. Iboipi ding um kit lou, passenger lang kitou jeh na chu. Chuphat na chu, Moreh a um Kan kilhon, passenger la kan kilhonpi na. Samuel Chetri na. Ama chun mi umlou phat na kin buipi tange ta. Laisa ama chun gari a chu in lhonpi. District Hospital chu pung 7 lah dunga chu kahung lhun. Lang chu kakisuhkhah na chu pung 3 lah vel ho ti. Bleeding na sam. Ai, thi chu gari sunga che thi chu lu. Mang nadammo chu a gari khet lhah dan. Window na kichop thu khat na. Lampi setah na hung lhai. Exam dinga um pa chu hospital na um, tuna hung kirecover. Abona cinema bang e ti chu. Hospital a unconscious a na um lai tah in langa hi ipi ti ipi sin na um ham, ipi ti um ham na ji na chate. Kei, chu sei le nu ya, hospital a, ka jinu in kei na. Isa sa a ya, kei ni kam ji in ya. Chulai tah a ama nao anei kit le na hospital a. Nang jen dependent. Fraction ka lhau ta kei hom chu. Hospital chu ma ka mu chu, ka kisei mo dan chu. Chi, ama hi check up ma chi hi, na jong na nai lou na. Check up ma chi le, tun la na ki admit diu e ta, ti a admit u le. An nei pei pei le, ka ti ti gan thei u. Langa i jen ding um ta lou. Nao la lha ijat tam tai? Lha khat lhing nai lou. Nao chu na nei uva chu nang ni ijat na hin na conscious tam? Khu chu ka het tho na, ta kam tho hapta khat, lha khat chu ka lhin ta ai vanga chu ka khei le le thei nai lou. Nao chu ni ijat jo na mu, a pian lo jo? Nao hi hapta 3 jo ka mu. Na lha se tho ang mo cha. Kimu la kimu thei lou, kichi la kichi thei lou na. Amo hung di jong chu naosen pui doh nom lou na. Hospital dunga pui di jong thei poi. Nang lo pha na mu de ti le hospital a sa lim video call a. Ki ji kimu um ji. Ka hung in, ka hung doh ai na. Hospital a chu ve khat an pui u. Check up hung ni va. Nung chi pei pei um man lou. Naosen la min ipi ham? Adrian Ginhaosei Kipgen. Okay, Ginhaosei na. Ama story to, nang story chu. Na accident story to, ama pian chu story khat a hung khom tai na. Story khat a hung chu. Ai, story la chu lunggim mo mo la ngai dam mo to. A cholut ta ve. An nei dei tai ti la ngai lunggim. Iti da ham. An nei lo tai ti le dam dei dam lou dam tai lunggim kit le na. An dam lo ta ve. Pasal le an ti le, sa chu. Hei hung nu ma na. I kipa to ei le. Nang natna jong tho nom do. Nang chu survive jo lou dia kigil lel na, lungneo na um thom chika. Um tho, gari a ka hung va chu na. Na vala cho jo na langa chu kham ka ham thei lou. Ka dangchah ta na. Ka dangchah in tin tui ka gilkel. Tui neo khat beh ni don sa ve ne ka ti. Cham khat ya he na beh sia ham ya ha la ka mit ka sin ji le mi chang ka het ji ta in beh kha ji. Na mut lou de, na mut le boi de na. Na mit sing hi ne ti. Na ji beh sia sangai kot lang lampi jun het ji la thui jeng. Ka kong chat thei lou ta chu. Chu gari ting, ting, ting ta kita la. Ka pen ji le, na val. Jona ka thi got. I lhun dei, i lhun lou du ham ka ti ji le. Lhun dei tai, lhun dei tai. Na kong lhun ne. Na lhun chu doctor ten ti na jen va. Lang kong lhun nung ka het ta bang ka het lou na beh sia na. Mi ka mu la blur ta chu. Ni jat vel unconscious ana um am? 2, 3 days ho ta bang sim cha mi jong ka het jong ka het lou na. Kong lhun ni la ang chu hospital ka lhun chu ka het. Lou hon ka mu la cham khat hung num jep na. Ka thu lal na pa chu tham khat hung num jep ni tin lai chu. Ka kijam chu na beh sia i mit ni hang le mi ta bang chu kimu blur koi hi jong ka het lou na. Ka beh sia khu jong khu la khang jong ka het lou. Chu exam den hung chu exam jong bol man lou hospital lhun ti na chu na. Ama ma chu exam chu bol man le chu hoi ta na ki prepare tho. Ka ki prepare tho chu. Chuti le dream setter Pathen in plan khat, plan khat chu in cha lou bia hung che tai na. I hospital a chu na kha lou a chu ni jat jun thalou, e thalou na um chat thei lou na um jeng ham? Hospital a hi ka lhun neo patient kibol chai jou, jing thai 2 days, 3 days ho chu na. Khu la khang ka het lou na. Chei va chu khu kan het in ti le na beh, na val na. Chulang hi septic ta. A khui nau chu na sep ting a hung mun, hung na se kit na. Ka tho lel tho jong kitho thei lou. Hei chang ka kihei thei lou. A lu bou cha chu ya lang hi chat thei lou. Ti chu ka um le, chulai operation ve khat an tha bol lou na. Ja tham khat hung nom je. Chiva chu hung mun be kit. A chung lang chu mun be kit na. Ve khat ka tha chi ka tha bol lou lai chu tham khat hung nom je kit na. Chat lupna chat thei lou a ka mun hi 1.5 months ho hi. Chat lou bi ai. Dang a chu album ho na tho. YouTube jong subscriber na hao na. View mi het khat na hi a. Ta hi khangthah hi lai ta hi chat thei lou, that thei lou na hung um chu na lungneo man tho. Yes. I lungneo man tho mama ai. Kei jong kichat thei lou pe de tam ti chu lang ei ji na chu na. Lai gu jong hi, lai kong gu lai hi ke. Male spinal cord ni number 2 to 4 ba ha. Jong chu crack chu. Ji na chu lang hi chat thei lou. Kei jong kichat thei pei pei lou de tam ta ka lungneo ji na. Thil in la pi ve ne tia hung i khat lou jong le dammo na si lungmo ton ton. Chala kidam lou dam tai lungmo han han ji. Chala na accident a kona phat chan chi tam? 2 months, 2 months, 3 days. Tua hi neo khat so thei chan chan so thei am? Nice, tai khat na be eu bo che. Dressing hi ni jat dang bol ngai. Lai hi skin la doh na hian. Dressing hi ni khat. Oh, chulai skin chu la doh va, chulai be. Lai si, lai be ke. Chulai skin la doh nau la recover hoi nam? Recover hoi be se nai lou pi ta. Chang nge khat hong doh jin na nai. Tua hi, neo khat na hung lip doh ma hi. Tua hi, na cha le thei ta chu na. Chai o lo la ka cha, ka cha. Chan na va le thei ham? Insung ho ka bo. Ka din so nau le, ka kong kha khit, ka to so nau le, ka kong na kit na. Ka mut so jong le, lang in na kit. Na YouTube bol a album ho na tho lai. Active ta na um lai chu na ngai ji thon? Yes, ka ngai mama e. Ta kicha thei lou, ka ning ka lai kihel ta. Ka va le le nom, ka chim val ta. Ipi ti phat na man ji ta? Phone na khut tham ya ham? Phone ka khut ti tham. Jan hong hi la World Cup ka ve ji le. Sul la ka mut ji. Phone ka Nang mi het khat na hi ta dammo na ma chu mi hon na ngailut tho am ti na experience na khat nan sei thei da? Min ana, tu chung ka kisukha chu. Min i ngailu thei mong mong in na, loi le pai. In het ho nge hi jong na, chule i het lou ho jong na. Kin ka het lou ya mo ni het ho jong na. I ngailu thei mong mong kithopi na thei thei in. Kithopi min taona kithopi loi. Mun chung chom mam ho, sum le pai kithopi jong na. Tha le jung ai kithopi jong. Min i lungset thei mong mong tu chung. Tua hi jun tha e tha vang boi ta lou na. Tai keima man ka chama ka kitha thei tai. Golang hoi lai ta hi a, i jun e hung kinon pi a diaper chen e chu ha thon. Sa mama e jong kitha thei lou, sei luk mu na na. Diaper kipha e tha di chu. A cha thei lou ji na chu nam pua kitha tu hi a. Kikisen jong kikisen thei lou ja ang cha na. E tha di chu ha ha. Tua la hi recover na dai pi pi challenge sum am? Very recover na dai. Kati chu na. Ipi pi ham na struggle na lai? Sot kiding thei lou, kong lou ngai si. Khut le keng ho mobilization hoi tak chat thei am? Chat thei tho na. Lai skin grafting bol nau skin la lou hi lang hi lang vang hi na. Kidom le le thei ha pe se ha. I khat na lai chu. Tham thei nai lou, energy kipe thei. Hitia hi gol hang fit lai ta a, tha thum hali ta na lup jeng chu phat che sa nung ho, na YouTube ho na vet ji thom, hitia hi khat vei kivah kit thei dam ti ho na ngaito na sao thom, chulai kha chu na lunggel ne khat nga sei ta. Ka ngaito a mai. Kidam hanang tu ding kivah hanang. Tile i bol ding, i toh ding tam ta um na. Chong kibol thei di te kibol thei lou lem ta, i kigel set na ngom ji bo. Album ijat na tho doh a nang? Keiya hi nga ho, gup ho. Mai thei. Movie la ijat, short movie? Short movie hi ka he tam e. Na fans hon connect tho am tu chu na boi chu? Connect tho si. Gamdang, mundang ahilou le surprise ta mi don ta ta um tho am? In i het lou jong na. Amahon i het jeh uva na. Kithopina thei dang dang na. In bol in ei jong ki surprise ji chu, iti a mi ni ngailut dan ti jong na. Kiging cha ji lou na. Vang mi ni ngailut ji dan chu. Tu chunga hi na dammo na sum sen jouse u ja le dem? A sum sen lang hi, sum lang hi, kiong kai hi be ka pa khun ni khet di hi a. Kong lhun pi lou a, i sukha te jong chun tam khat na. I sukha ten jong in vet nu le. Chang ko a health card kan sim lou khet nu le. Lou ho free a hung kile thei na. Ni khat na limit le chun, 500, 1000 no kisung be. Chule kahung dam kon skin drafting kan bol kon a health card hung kijang thei kit lou na. Upgrade kibol he ti, jeh a chang tham khat hung lut be kit hi a. Total hi ka het thei lou cha, total amount hi ja tabang hi di. Thoi hoi ta dam kit le chun ipi lunggel nei am? Lekha sim kit a exam mama jih kit ding ti am hilou le? Chua jong ha ngaito be lou ham? Ang kidam le, ka tha ngaito chu kei sa kikhat lou a le chun tang hi hoi tang kichat thei lou mai thei hi a na. Hichu chu kibol kit lou le ipi jong kibol dam. YouTube jong chu ka lei ma. Monthly a kimanchahna dinga chu reels ho, short video ho bol kit lou le chun. Monthly a kimanchahna ding kinei kit ji lou na. Choi bol na kona hi. Monthly a mu hi ang le 1 month, 2 months eu lang le 10,000, 15,000 mu jong le na. Pau min mang hita na hung recover hi, Pathen thangvah in um hen lang na. Lungneo hih in lang, tua jong ginchat sa na. Na accident serious dan toh ite le. Tu chana hita kihoudoh thei miracle ta chu. Thil lamdang, thil kidang ta chu. Kidang mong mong e. Tuni hi nani Shlomit na. Ama hi le Good Samaritan neitu ahin, ama hin nang keu sei lou. Kei jong mi genthei tamtah tua jong hi refugee, iti sei diam, martyrs ho chate ho lekha sim jou lou kithopi in. Aban a midang dang jong kithopi le thei chan kithopi hin. Nang jong tuni hi 10,000 sang tamjo an thot ahi na. Chia hi ama koma ipi seinom nanei am, last message, Good Samaritan, tuna na. Kani chunga jong kakipah mong mong in na. Kei chu nei tia i ngailut diu jong, i geldoh diu jong chu i lungang nom lou tah, na kitahsan lou hin na. Hospital kam lai a chun khatvei kanu hin in phone in asei in. Israel langa mi khat in in phone in na. Ani te ho kahe tin, na he na man ti le, kei chu kagin, kageldoh le te. Ani Shlomit hin na ta kati le. Amin chu kilou ngu nen tin na. Ta chu kei jong kagel le. Hitia i ginchat phah lou a. Gam khu chana na. Min in geldoh a. Mi lungset thei kim hi, Pathen kathangvah in na, kani le kagang chunga kipa thu kasei in. Amahon sung jong, mi khohsah u, mi ngailu bang mo na, mi ngailu jing a, atohna lam uva, athei chang jing uva nang. Chule, chi kong kisukha a, in buipi lai a kani le kagang hi na. Amani jong, kani te ngan hin. Israel langa teni hin na, lai a teni jong. Kang lhun a chu bial di dang jong umlou hin langa. Kagang kan ko lou va. Kani le kagang in buipi. Cha i buipi u in jong amahon a kam kit u na. Kahung doh diu vang hi, umna di dang um chom kit lou. Lai mama ka thah bial kit lou a. Lai a kam kit u hin. Lai a kani teni chunga kipa thu kasei in. Chule Israel langa um kani le kagang chunga na. Kipa thu Adang na fans ho, well wisher ho na ginchat phah lou a in kithopi hilou le. Thum taona in amanpi ho chunga pi seinom nei a. Kipa thu sei di he tamin na. Ka kisukha ka cha thei lou lai hi. Keiho khu langa um ho jong ahin na. Chule fans ho ti ding, loi le pai jong ti ding, in het phah lou be be jong mi ahung toupi ji na. I hung umpi ji. Sum le pai kithopi loi. Hilou le phone a kan tao kop jing e na, pang hah no hin ti, mun tin gam tin a, in het phah lou be be jong mi um jin. Amin chin kisei le chun khat in kei mi na pha na, kei ni pha poi ti in sei ding um jin a chu na. Amin chan a chung kipha lou hin. Taona in kop hi nang, chule sum le pai a in kithopi ho jouse na. Chule ka dammo lai a tahsa in kithopi ho. Chu jouse chunga hin, avel in, Kipa thu kahin sei kit in na. Amahon, tu chunga kithopi bang hin, Pathen in jong amaho kithopi hin nang. Amaho jong bui ni la kei jong kithopi ding hin na. Ti kithoto le le diu ahi ti chu kasei nom in, na chung chi chi uva kipa thu kahin sei. Mang, lungneo na di imacha um pon na. The Lord has led you thus far na. Tu chan hi Pathen pui lou hile chu, you could have, a spot a na thi thei chu. Gari ni ta kha survive thei chu. You are a real man na. Tu chan na fight ni, don't give up along the way na. Ami hile gen sama bang ani slow mit. Ama goi lou in i gam sunga i gen ba bang ahi. Tampi panpi. Tua mi jeh hi Good Samaritan Channel kichi hi a. Tunia tami video kibol te ki show off na kibol lou. Midang tampi in inspiration nei thei kha le cha hi. In kibol hi a tuin bei khut ahin. Ani sum thot pe hi deu hi. Amen. Tuna Good Samaritan Channel in tute jouse toh kipa thu gen uva tua bana. I gam sunga mi genthei i beidong te kithopi ye gim le tol khosa lou sum le pai it lou. Slomit le a insung mite pa sem in atamjo sem gualjol le len. Atamjo sem a midang kithopi thei ding in hi. Pa sem gualjol le chi kadei a. Tunia tami channel en tute jouse le Beimang le Mangtaithul fans te le Good Samaritan Channel en tute jouse like, subscribe bol len. Beimang jong hi, tutana jong hi, adam chiang nai hi si a, aman jong hi, ni tampi nei nalai ding hi a, tana grafting kibol tun jong hi recovery hoi nai lou. Ama dinmun ding jong ka ngaito le hahsa kasa, in mun a jong ki enkol le jong hahsa le a mi in a tana. Ni te na um hi a, kisual la na hun tampi jang ni jong kin tan hoi kasa. Tunin thumna thei ten, thei vang, cheng khat cheng ni kithopi u da hilou le, kei jong Beimang fans kahi a, YouTube kana follow, tutan ang entertain a, tua jin kei jong, I want to do something chi a, khovel mun tom tom a dia in Israel a um te hi. Ei lang channel te na ngai nauva, sil jong na phal uva tua jin hi. Ye no jong atunga. Mang na diaper man di khat be hilou, na diet di khat be a chi uva hile jong. Anytime tutana jong hi, hicha ka interview vang ahi. Kal khat a thum vei vei. Dressing kibol hi a, dressing in a kiat tho hi jin hi. Dressing khat vei bol man jong sanga hi a. Kal khat a sum sen mai mai damdoi man gen nai lou dressing man jong hi. 1500 ahi a, kal khat a, kal ni a bangja tung, khat a bangja tung ei, tamte ngaito ahile. Silphal te a din hi, tunia, ei Kuki te lah a hin, mi tampi na entertain. YouTuber le entertainer, Beimang Kipgen, tam hung a sa kithopi thei din um uva le, Israel langa te, gam dang dang a um te, Moreh hile Lamka sunga ahitale. Atam atom ka thei sia, cheng khat, cheng ni, 10, 20. To, tam lua, tom lua chi um lou hi a tua jin kithopi thei thei kithopi ding kan gel u hi. Tunia Good Samaritan Channel en te jousen on pion mangpha nan dam tau le o. Comment langa hin Beimang hi ang dam thei ding ni wishing bol o chin hoi vai. Lang last word for your fans o. Koi le chi channel hin ve jouse, na bon chi chi uva. Kipa thu kahin sei in, na heilou diu khat chu, like, subscribe, chule share jong na. Ka thum uva hin, channel thum a hin nan bol diu, nin follow cheh uvin ti chu kan sei nom hin, na chung chi chi uva, kipah e, ti chu kan sei nom e.